jenda kami anakNdu. Enggo pulung ngerjingku pebula tuhu, begiken pedah ajar dingen kataNdu. O Tuhan, begiken toto kami. Mari radu ras kita ertoto, sipebulat ukurta, ertoto kita. Puji-pujin si mbelinna iendesken kami ku Kam, Tuhan, sebab tergejap lalap lias ras keleng ateNdu e, si njaga kawali kami i bas perdalan kegeluhen kami, lit kami lalap i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, ras kai pe la lit kekurangen. I bas wari si sendah, Tuhan, ate kami muji dingen mpermuliaken gelarNdu arah kebaktian bagi si semalna. Enda pe, Tuhan, mindo kami alu meteruk rukur, Kam lalap si njaga kawali kami, gelahna i bas kebaktian enda pe banci erdalin alu mehuli. Ertoto pe kami, Tuhan, si muat bagin i bas wari si sendah, e me kap liturgi kami. Kam lalap si masu-masusa, si mbereken hikmat kepentaren ku ia, Tuhan, gelah arah liturgi e pe kari banci ibabaina erdalin alu mehuli. Bage ka pe kemahenNdu, Tuhan, pendeta kami, Kam si mbereken hikmat kepentaren ku ia, gelah arah kata si niberekenna kari ku kami, Tuhan, banci jadi ciken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage ka pe, Tuhan, Kam ka si masu-masusa, song leader, pemusik, ras tim IT pe si muat bagin i bas wari si sendah, gelahna arah talenta si bas ia pe terpuji lalap gelarNdu si badia. Terlebih-lebih pe, Tuhan, multimedia, Kam si mpebadiakensa, gelah kebaktian enda pe banci erdalin alu mehuli. Bage pe, Tuhan, Kam lalap si ngkuasaisa ruangen enda pe, gelah alu tutus ras alu fokus kami banci ngalo-ngalo kataNdu e. Enda me toto kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina kami si sekali enda denga kam bengket ku kebaktin enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda, sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktinta enda. Mari sipuji Tuhan, sibuka Buku Ende-endenta nomor 399 ayat 1 ras 2. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Erkiteken iidahNa ketutusenta ersembah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. 1 Korinti 13 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken nomor 334 ayat 1 seh 2. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage-bage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina, doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. I je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage-bage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 368. Sipuji Tuhan Dibatanta, ngataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Tuhan. Mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku. Alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sabap mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Alemi kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendinta teneng, sebab Ia me keselamatenta. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 425. Seh me kita paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 119, ayat 89 seh 96. Masmur 119, ayat 89 seh 96. Tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksana enda, lit erkiteken perentahNdu, sabap kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku. Adi lang, enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sabap arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku. Enggo kuikutken ndalanken perentahNdu. Kalak jahat nggempangi aku, lako munuh aku. Tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana. Tapi perentah-perentahNdu serta kap. Sibarem. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu. I bas wari enda, Tuhan, igejapken kami keleng ateNdu, maka banci kami seh ku penghujung tahun 2020 enda. Meriah ukur kami, Tuhan, e makana i bas paksa enda pe, ate kami ngorati kerna kataNdu si jadi palas kami guna bengketi tahun si mbaru, e me tahun 2021. Reh dage Kam, Tuhan, sebab enggo sikap kami mbegiken kataNdu. Enda me toto kami, reh kami erkelangken Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kebaktian nutup tahun i tahun 2020 enda, Kata Dibata si jadi palas perenungen man banta, ibuat i bas kitab 1 Petrus 1, ayatna ayat 22 seh ayat 25. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25 iogeken kami man banta bagenda nina, "Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap. Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kebaktian nutup tahun i tahun 2020 enda, kita ibereken sada tema, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Nggeluh dingen tetap rasa lalap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, wari enda e me wari terakhir i tahun 2020, janah hanya tinggal menghitung beberapa jam, kita akan melewati tahun 2020 dan akan berangkat menuju tahun yang baru, e me tahun 2021. Dalam sejarah dunia, tercatat ada beberapa tahun-tahun yang tidak akan pernah bisa dilupakan karena bencana besar yang menimpa manusia pada tahun tersebut, khususnya bencana wabah. Dicatat pada tahun 1981, virus HIV AIDS menyerang manusia dan pada waktu itu mengakibatkan 36 juta manusia meninggal. Pada tahun 1918, wabah flu menyerang dan korbannya mencapai 50 juta dalam 2 tahun. Pada tahun 1346, wabah pes menyerang tiga benua besar di dunia, e me Asia, Afrika, dan Eropa, dan menewaskan 25 juta manusia. Dan di tahun 2019, dunia kembali diserang wabah global, e me COVID-19, yang sampai saat ini mencatat angka kematian 1,5 juta dan 61 juta lebih kasus positif. Perpulungen si ikelengi Tuhan, banyak yang mengatakan bahwa wabah COVID-19 adalah yang terburuk dalam sejarah manusia. COVID-19 tidak hanya menyerang dari aspek kesehatan, tetapi juga menyerang dari berbagai aspek ekonomi, pendidikan, usaha, pergerakan global. COVID-19 mengakibatkan dunia pernah harus tertidur dari segala kesibukan dan aktivitasnya. Terlebih-lebih, di tahun 2020, disebut-sebut sebagai tahun yang sangat berat bagi seluruh dunia. Banyak saudara dan saudari kita yang gugur berjuang melawan wabah COVID-19. Tahun 2020 disebut-sebut sebagai tahun yang penuh dengan air mata. E makana perpulungen ni Tuhan, i bas wari enda, man banta kerina si ibereken Dibata denga kesehaten ras kesempaten naksiken penghujung tahun 2020 enda, patut kita ngataken bujur man Dibata. Kita ngasup membentasi wari demi wari dengan resiko terpapar COVID-19. Tapi i bas wari enda, kita lit denga i bas keadaan mejuah-juah. Kita ngasup melewati beratnya masa-masa COVID-19, terlebih-lebih i bas aspek ekonomi. La kita ipediat Dibata mate kerna kelihen. Satu hal yang patut kita syukuri. Enda kerina arus igejapken kita, maka enda labo bekas beluhta, enda labo kerna kehebatenta, tapi enda erkiteken penjagan, pengkelengi, pengkawalan Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ogenta ndai si ibuat i bas kitab Masmur 119. Enda e me Masmur yang paling panjang i bas kitab Masmur, janah Masmur 119 enda isina e me kerna ungkapan pujian dan kasih atas firman Tuhan. Seluruh Mazmur 119 enda isina e me pengagungan terhadap firman Tuhan, Kata Dibata sebagai sebuah janji, perintah, ajaran, Kata Dibata sebagai hikmat, kebenaran, dan teguran bagi manusia. Pemasmur 119 i bas bacaanta sendah, ia nggejapken maka firman Tuhan enda berkuasa mereken gegeh man manusia, ras pe pengasup kita segelah tumbuh i bas keleng ate. Pemasmur i jenda ngidah maka kinipatuhen bangsa Israel ndalanken undang-undang Dibata enda mabai bangsa Israel ku dalan pertobaten, janah pertobaten si ilakoken bangsa Israel enda jadi dalan Dibata guna mulahi, guna nelamatkan bangsa Israel dari negeri perbudakan i Babil. E makana ndai tangkas ikataken Pemasmur 119 i bas ayat 93 bagenda nina, "Asa digan pe la kupersilaheng perentahndu, sebab arah perentahndu me aku ipegeluhndu." Perpulungen i Tuhan, selama COVID-19, tidak sedikit orang yang mengalami frustasi. Banyak orang yang mengalami stres, banyak orang yang mengalami depresi. Bahkan beberapa di antara mereka berujung dengan bunuh diri dan membunuh. Tetapi orang-orang yang setia kepada Tuhan, yang berpegang kepada Tuhan, yang mengandalkan Tuhan, kita lihat bersama-sama, mereka sanggup, mereka kuat, mereka bertahan dari tekanan mental akibat COVID-19. Enda me alasan engkai maka kita membutuhkan Dibata. Sebab dunia yang kita tinggali adalah dunia yang dipenuhi dengan ketidakpastian, berubah-ubah setiap waktu. Misalna, sel kulit manusia akan berganti setiap 27 hari sekali. Dahulu, Eropa menjadi pusat pertumbuhan dunia, tetapi sekarang beralih ke Asia Pasifik. Dulu handphoneta sebesar sepatu, tapi sekarang kita punya handphone yang canggih, yang ramping, yang bisa dikantongi ke mana-mana. Adi barenda kita mengirim pesan, mengirim uang, kita butuh waktu berhari-hari untuk sampai. Tapi sekarang hanya 1 detik, kita bisa melakukan transaksi dengan cepat, dengan bantuan teknologi. E makana adi marenda, busana yang trending, yang keren itu adalah yang model kembang, yang lebar dan panjang. Tapi genduari, busana yang keren adalah yang ketat, yang pendek, yang tembus pandang. Dunia itu berubah-ubah dan tidak pasti. Hal enda me si ipeseh Rasul Petrus, ajar-ajar Tuhan Jesus, i bas suratna nandangi kalak Kristen i daerah utara Asia Kitik. Ikataken Petrus ndai i bas bahan khotbahta i ayat 24, maka manusia desken dukut-dukut. Lit paksana ia melus janah rudangna nartar. E makana ikataken Petrus ndai i ayat 25, "Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Bagi lit tersurat i bas 2 Timotius 2 ayat 13 bagenda nina, "Adi la pe kita setia, Ia tetap nge setia." Dunia ini boleh berubah-ubah, dunia ini boleh dipenuhi dengan ketidakpastian, tapi Dibatanta tidak akan pernah berubah. E makana ndai i bas ayat 23 ikataken Petrus, "Arah kata Dibata kita enggo tubuh jadi manusia si mbaru." Perubahan dunia tentunya juga akan berdampak merubah kita. Tetapi lit perbedaan antara perubahan dunia dan perubahan kalak Kristen si tek man Dibata. Saat dunia berjalan menuju kegelapan, orang-orang Kristen tetap berjalan dalam firman Tuhan dan menjadi terang bagi sekitarnya. Perpulungen si kelengi Tuhan, tahun 2021 sudah menanti di depan mata kita. Tidak ada yang tahu apa yang menanti kita di tahun yang baru yang sebentar lagi akan kita masuki. Tetapi firman Tuhan yang kita dengar pada hari ini memberikan sada kepastin man banta bahwa apa pun yang akan terjadi di tahun 2021, Tuhan akan tetap bersama dengan kita. Selamat menyongsong tahun 2021, Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu. KataNdu enggo tangkas seh man kami. KataNdu, Tuhan, jadi gelemen kami, jadi gegeh man kami, guna mbengketi tahun si mbaru, e me tahun 2021. Tetap kami ngendesken diri man baNdu, o Tuhan. AjariNdu kami, pengasupNdu kami, segelah i bas kai pe si terjadi i tahun 2021 tek kami, Tuhan, maka Kam Bapa si engkelengi kegeluhen kami. Enda me toto kami, Tuhan. Reh kami erkelangken Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si tek i belang-belang doni enda, ninta radu ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i ndur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas man banta i bas mereken persembahen bagenda nina, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna." Erta kita ngendesken persembahenta, rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 218. Si Meriah, perukuren. Genduari seh me paksana, kita ertoto kerna persembahen ras toto syafaatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda, o Tuhan, maka kami mere man bandu? Sebab kerina si lit i bas kami, enda Kam punasa, janah enda rehna arah Kam. Tapi Tuhan, erkiteken lias atendu, keleng atendu, ipasu-pasundu kami. Arah kami erdahin, iberekenndu kami rejeki si banci ipake kami guna mencukupi keperlun i bas geluh kami, i bas jabu kami. E makana meriah ukur kami, Tuhan, reh kami ngadap man bandu, maba persembahen pengataken bujur kami ku adepenndu. Alokenndulah persembahen kami enda, o Tuhan, segelah jadi alat kami guna melayani i tengah-tengah gerejandu. Bage pe Tuhan, ikataken kami bujur man bandu, sebab i bas suari enda ipeatankenndu denga kami guna ngikuti kebaktian nutup tahun i tahun 2020 enda. Mbelin pengarapen kami, Tuhan, segelahna i tahun si mbaru e me tahun 2021. Kam mereken kedamen, Kam menjaga kegeluhen kami, terlebih-lebih Tuhan erpengarapen kami, maka Kam si memulihkan keadaan i bas doni kami enda arah pandemi COVID-19. Terkhusus Bapa ertoto kami kerna vaksin si enggo seh i negara kami. Mindo kami, Tuhan, segelah i bas tahun 2021 vaksin enda enggo banci ibereken man kami. Bage pe Tuhan ertoto kami man kerina anggota perpulungenndu si ikut muat bagin i bas ngikuti kebaktin enda. Mari Bapa, Kam si menjaga kegeluhen anggota perpulungenndu, Kam si mereken kesehaten, dame, sukacita, Kam si nampati ia i bas kesusahen si mungkin ihadapina, i bas kerina anggota perpulungenndu, Tuhan, si mungkin lit i bas keadaan sakit, Kam Bapa si merawat ia, si jadi dokter ras perawat, si masu-masu tamba ras pangan si ipakekenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi pandita kami si melayani i bas runggun kami enda. Pasu-pasundu Tuhan pandita ras keluarga, segelahna Bapa, ia tetap lit i bas keadaan sehat, semangat melayani i bas runggun Tuhan, bage pe Bapa ngasup ia ndalanken tugas pelayanenna, bage pe jadi contoh ras teladan i bas keluarga, i bas gereja. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina kemahen Tuhan, serayan Tuhan, i bas runggun kami enda, pertua ras diaken, bage pe emeritus, rikutken nora ras naras, kerina keluarga serayan Tuhan, pasu-pasundu Bapa, jaga kawalindu, pengasupndu kerina keluarga serayan, bage pe serayan, jadi teladan i bas gereja, masyarakat. Bage pe Tuhan, nandangi kerina anggota perpulungen si enggo ikut muat bagin guna menyelenggarakan kebaktin enda, baik i bidang IT, song leader, organis, Kam Tuhan si mereken kesehaten, dame, sukacita, segelah kerina anggota perpulungenndu enda pe si enggo ikut muat bagin guna melayani i bas wari enda, ndatken sukacita, bage pe pasu-pasu si rehna arah Kam. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngarap man bandu, iendesken kami kegeluhen kami man bandu. Jaga kawalindu kami, Tuhan, segelah i bas kegeluhen kami tetap kami setia erdalan i bas kata Tuhan. Bage pe Tuhan, kami enda anak-anakndu, si dem alu kekurangen, si dem alu dosa. Ngadap kami man bandu, o Tuhan, mindo kami segelah iampunindu dosa kesalahen kami, segelah metunggung kami muji gelarndu, bage pe metunggung kami igelari selaku anak-anakndu. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami erkelangken Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Genduari, bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu, ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, rende kita sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 228, ipandu song leader ras organista. Mari dage ertoto kita, bagi toto si niajarken Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ketupi lawit. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur ku Kam, Tuhan, sebab Kam lalap si masu-masu kami, si ngkawali kami lit i bas kai pe la lit si kekurangen. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami ku Kam, i ja i bas wari si sendah enggo ilakoken kami kebaktin nutup tahun enda, Tuhan, enggo erdalin alu mehuli. Enda pe Bapa, ikataken kami sekali nari bujur ku Kam. Bage pe Tuhan, Kam lalap si masu-masu peliturgi, Tuhan, pertua kami i ja enggo ibabaina liturgi kebaktin enda erdalin alu mehuli. Kam lalap si masu-masu keluarga pertua kami enda, Tuhan. Anak-anak, bage pe Nora, Tuhan, Kam si masu-masusa ia sada jabu, jaga kawalindu ia, berekenndu kesehaten, berekenndu rejeki si simpar, Tuhan, gelah i bas pelayanenna pe ia lalap banci tutus ras bage pe banci ia semangat ngelakoken i bas pelayanenna pe. Bage pe Tuhan, pendeta kami, Kam ka si masu-masusa pe, Kam lalap mereken kesehaten ras rejeki si simpar man keluarga pe, Tuhan, pendeta kami enda. Kam lalap si mereken semangat i bas pelayanenna pe, terlebih-lebih i bas situasi pandemi si hadapi kami. Tuhan lalap si ngajar-ngajari serayan, Tuhan, gelahna ia pe banci lalap ergiah-giah ukurna, Tuhan, muji ras muliaken gelarNdu pe. Bage pe, Tuhan, si muat bagin pe i bas kebaktin si sendah pe, e me kap mulai i bas song leader nari, pemusik, tim IT, bage pe kerina si muat bagin, Kam si masu-masusa, Kam lalap si ngembangken talenta si bas ia pe, Bapa, gelahna i bas perjumpan kami pe, i bas kebaktin-kebaktin seterusna pe banci erdalin alu mehuli janah ikembangkenna pe talentana katawari paksa pe. Ras multimedia pe, Tuhan lalap si mereken kiniulin, Tuhan, gelahna banci pe arah peralatan enda pe badia kami lalap muji ras mempermuliaken gelarNdu. Bage ka pe, Tuhan, sirang mulih ka kami kari i bas rumah pertotonNdu si badia enda. Jaga kawalindu kami i bas perdalinen, Bapa. PerjumpakenNdu kami ras keluarga kami pe kerinana, dem alu sehat ras mejuah-juah. Melala salah dosa si nilakoken kami, Tuhan, Kam lalap si nasapkensa salah dosa kami e, gelah metunggung kami lalap ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.